Roro goko bwaterana amana babwatani ao eri gosiria obutaka ase bwabere boko enekiwa na gukina ase birengo bigoro muno anene ase masomo ase okobainse imekurwa ase bunge ya Kitutu Church North ayunkorengana no mwanasiasa wakili Joshua Nyarenchi chinga kichogo sanga na baliki bamangana ase skuru yoborusu ya magena ime ye wodi ya sensi gukwana chinga kiechechu boigo nigo abeire gagotebabuna nerebia okubwaterana kwanekiwa eliko enekibuna aborokiwa bali bakurwa ase chinka chintaka nkwenyorera bali amasomo abo eliko egendereria ase magimabo alebosia umurikito Daniel Ontiri na robotiru ase bwikirano Ukwana ase wode ya sensi ime Kitutu Church North ase county ya Kisii ase skuru iboroso ya magina chinga kichiko bwato kobokonyi wechi uniform asa warokigwa gwetani chimisato na monokoro ase chamate chokonyora wense Nyarenchi niga ichanire ubulemerwa burase chinka na mono chinga kichiga ligoririo bogima ligenderete gukina oteba wetraso kubwaterana guka nalio burasirigwe program neje sababu tokonya koranka linge tutakete kusira abana bayi tomenyetega skuru chinyinga abana bagwa uniform abana bako je skuru barebosa gendera bosio tuatebire kana nento gwati skuru chinyinge skuru ya kituri toja kuri uniform ngotokoti no nyenkio nganyo ni skuru chinyinge ejide chitugwata similar programs choko support abana baito simply because we want to support this our young people because they are the leaders of tomorrow aso mwiga wiwe kerenwa na barai ao na babwatani bechisemi nigachinga kecho amenta buna aboroki bobono mbachiko kina ke masomo abana baito menyete abaiboli aboro jene batari kwenyara abana abago je chinka banyoranga no ndagira ya lunch baira na barenchera mwana utako tekerera kende na inde banyor no abeboli asabaji lokole kona barera na abana baito nyemba bwati amasingira amaya chi uniform mbagwati bagasome bitabu abali mbali motivated obviously na bakonyoranga amasomo na bago chance asense mwende abaiboli be skuru niko bagokera egetambo kereke bamoteba Nyarenchi kubo mostali obosio ase kirenga kya masomo igase county ya Kisii egia okorire gente kene utanya korora abana bito barabire babweneire nande to wakambuye mono ekera abana bito barabire na masomo naro bakoromokia bari bakoromokia asokomekia abana bito babe chitaji sheini kurwase skuru ya magena primary umwana gatagwati uniform igagusoka gwikaranse class imasa abana bande nande nigakorora obusoku none ekero umwalimu wako baikaranse tariko gano orokasa abana bande igagusoka igeta keiro umwana abo musabiane na mono abana abanyaroka gako no gusoka nyankuru magega cyanga chikwara kuru gako no kubwata none eretariko musubule gosoma igako baranya gutwara ubwo na karo mungaini ntegendo nararire twagokire none umwana uyu gwikatwara ubusubura sogosoma nande gwikatu wari usubole agendera guchimutu akora amaya guchimutu Nyarenchi akorira amaya asa abana batari kwenyara nene mono urabiri abana kurwe koroto uniform na ne socks abana bale nkora abanda abayibuli batari kwenyara abandi batabwati abayibuli bagutara busa batabwati chianga nakikiagalire ngira nelimbi yamona asomugambi Nyarenchi nande namanyire nga Nyasaye nagendera ko bagagusesenia elinde togendera ko basobwamo nande tubwaterane kuchimutuga igano okora manene nkurubaterega taseni kyagetembe literane ngoro kwa Daniel Ontiri